3 hoff beth Delyth Morris Jones gan Delyth Davies. Mae Delyth Morris Jones, sydd yn aelod o gangen mynach o Ferched y Wawr, yn byw yn Nhŷ Mawr, Ponterwyd, lle bydd sawl cenhedlaeth o'i theulu yn ffarmio. Mae gan Delyth gasgliad enfawr o eitemau diddorol o'r gorffennol, a dyma hi'n sôn am 3 ohonynt. Ei dewis cyntaf yw carthen wedi'i gwneud o wlân a gneifwyd a gwellau yn Nhŷ Mawr. Yn y dyddiau hynny roedd y defaid yn cael ei taflu bwll wythnos cyn ei cneifio mwyn codi'r saim o'r gwlân. Erbyn heddiw mae'r peiriannau yn medru cneifio drwy'r saim. Gan fod gymaint mwy o ddefnydd yn cael ei wneud o wlân bryd hynny, roedd ffatri wlân yn Pontarfynach. Gan fod lled yr wydd, y lwm yn llai ac felly lled y blanced, rhaid oedd gwnïo 2 flanced at ei gilydd gyda llaw, mwyn iddi orchuddio gwely. Mae'r flanced o liw gwreiddiol y gwlân. Ail ddewis Delyth yw'r lamp, hardd a'r teclyn dalinc a ffin ysgrifennu. Roedd fferm Tŷ Mawr yn eiddo i stad enwog yr Hafod, ac roedd ei mam gu a'i thad cu yn denantiaid i'r stad. Ond yn 1942 prynodd ei rhieni'r ffarm. Aeth pethau o ddrwg i waith yn stad yr Hafod a chynhaliwyd ocsiwn o gynnwys y plasty. Teithiodd mam Delyth yr 8 milltir yno yn yr Austin 7, wedi cael cyfarwyddyd gan ei gŵr i brynu rhywbeth i gofio am y stad. Caib neu raw neu rhywbeth ymarferol oedd ganddo ef mewn golwg, ond rhywbeth tra gwahanol aeth â bryd ei mam. Felly dyma brynu'r lamp uchel hon o alabastar a phres, a'r teclyn dalinc a ffin ysgrifennu o lechen. Wrth fynd i dalu'r rhent, arferent weld y 2 eitem yma ar y bwrdd o'i blaenau, a meddyliodd mam Delyth, mae da o beth fyddai ei prynu i'w hatgoffa mae nhw yn awr oedd yn berchen y ffarm, ac nad oedd mwyach angen talu rhent. Llun yw'r 3ydd eitem. Mae Delyth yn hoff o'r llun hwn a dynwyd yn 1951, gan ei fod yn dangos y newid a fu y myd amaeth. Fod tractor ganddynt, roedd angen y ferlen a'r gambo hefyd. Doedd gan ei thad sydd ar y tractor ddim llawer o syniad bryd hynny sut i'w drin, gan ei ddefnyddio ar gaeau gwastad yn unig, gan a wyddau pa mor saff ydoedd ar lechwedd. Gwelir Delyth yn y pram, ei diweddar frawd yn sefyll y tu ôl iddi, ac yno hefyd mae Emyr Morgan Jones. Roedd ef yn lletya yn Nhŷ Mawr yn ystod yr wythnos, gan ei fod yn gweithio i'r Comisiwn Coedwigaeth yn plannu coed pinwydd yng Nghwm Myherin. Byddai'n teithio'n ôl i'w gartref yng Nghwm Reidol ar y penwythnosau, ond yn yr haf byddai ar gael i roi help llaw gyda'r gwair yn Nhŷ Mawr. Dyma ei ffordd ef o dalu am meletu a bwyd, gan nad oedd arian yn cael ei gyfnewid.